Ki tā Te Aotea waka, nā Turi i kawea mai te kākano o te karaka ki Aotearoa i te wehenga mai i Rangituhia. I tatū mai te waka ki uta, i te rohe kei waenganui i a Kāwhia me Aotea. I reira, i te pou o Turi, ka ruia te kākano nei. Otirā, e kī ana te iwi nei te Whakatāne, nā Rōau i kawea mai tēnei kākano ki Aotearoa. Ki tō rātou mōhio, koia hoki te tangata i kawea mai te taro me te tī kauka. Nāna i ruia wēnei kākano ki Waioeka i roto te rohe o Whakatōhea. Ko te nati kai roto i te karaka he kai tiketike ki te Māori. Mehemehe kākāriki te karo o te karaka kai te kawa. Engari, te wā o te raumati me te ngahuru, ka huri ki te kara ārani, i te mea kua mao. I te maoatanga o te karaka, ka haere katoa ngā tāne, ngā wāhine me ngā tamariki ki te kato te hua nei. I konā ka kuhu atu ki roto i ō rātou kete. Ka mamaotia ngā nati mō te 24 hāora. Kātahi ka kuhu atu ki tētahi manga e rere ana tōna wai hei whakaueue ngā nati kia makere iho tōna pūru. Ka tīkina he pipi hei tapahi te karaka, ā, ka pēpēhitia kia maringi mai te wai kai roto. Ki te kai te karaka kai reira tonu te kawa, ka pahi ana te tangata. I ngā rā o mua i mate wētahi. Koina ka tino tūpato rātou. Ka whiwhita kia tika rawa katoa ngā mahi. Ka pēnei te pai o te mahi, ka taea te whakaputu mō te rua, te toru tau rānei. Ka mahia hoki te rau o te karaka. Te taha ki runga ka whakapā atu ki runga he motu hei whakaora. Te taha ki raro ka whakapā atu ki te whēwhē hei whakaputa mai te paihana. Ka whakamaoa he rau, ā, ko te tarawai ka puta mai, ka mahia hei whakaora ngā mate o te kiri. Ka mahi anō te rau o te karaka me te kawakawa hai pare i te wā o te tangihanga. Ā kāti, kua mutu anō wā tātou kōrero mō tēnei pō nā reira noho ra mai rā i ō koutou wā kāinga.